Spätherbscht von Hanns Glückstein. De Spätherbscht rittelt an de Läde, durch Fenschterritze schluppt die Kält, und drauße mummelt schon de Newwel mit duftigem Vorhang ei die Welt. Die Grumbeerkischt is gfillt bis owwe, die Äppelhort, die lockt und lacht. S is voll de saure Bohnestänner und s Sauerkraut is eigemacht. Im Kellereck sin Holz und Kohle und Eigemachtes steht im Schrank. De Butterhawe laaft bal iwwer und s Zwiwwelnetz liegt uf de Bank. Die Gummere schwimmen schä im Essig, de Nusslikör hot Farb und Duft, und newerm Hawe voll mit Eier, do bambeln Hartwerscht in de Luft. Gewichtig trämt uf holznem Böckche e Fässel Wei am kühle Ort. Kummt jetzt de Winter, si mer sicher, dass kem vun uns de Mache knurrt.